Jennifer Are you here already? I think so Can you come out Sure, yeah. Are you in the parking lot? I think so It's you know what It's so dark enough Pretty foggy I'll too come down in a little bit. ทุกคนครับผมมาถึงแล้วที่นี่ Presidio อะไรสักอย่างแต่ว่ามันเป็นแคมป์ครั้งที่แล้วมาเหมือนกับจะว่ามันจะเป็นอีกโซนหนึ่งแต่ว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนกับอีกที่หนึ่งเดี๋ยวได้ผมมาให้ดูตัวผมเรียกเพื่อนผมให้ออกมาดูว่าผมอยู่ไหนนี่เสียงไหมเสียงอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้มีเหมือนอุบัติเหตุด้วยนะเดี๋ยวนะให้ดูจะได้ชัดๆนี่เห็นไหมปะครั้งที่อันนี้คือ Golden Gate Bridge ใช่ไหมครั้งที่แล้วเหมือนจะไปตรงนี้ที่ผมเคยทำวิดีโอไปกับพี่ๆเขาแต่ครั้งนี้คือเข้ามาที่นี่ตรงนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงผมอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยแล้วหมอกมันเยอะมากเลยมาดูรอบไม่เห็นอะไรเลยอะไม่เห็นอะไรเลย Is that you Hey how are you doing Oh what is that Do you miss me? Give me a big I know, I haven't seen you in a while. Don't cry. Did you bring your stuff? I have a lot of good stuff. Nice. Oh. So it's gonna be a smaller group because everybody's like, it's gonna rain and they don't want to get wet. How many people right now? There's like, I don't know, like 12 up there, but only like 5 of us are gonna sleep. Oh, okay. Yeah. All right, cool. There's nothing. You think my car's gonna be okay? Don't put anything else. Wow. And there's That's a 10 for 3, but we have for like 2. 4. That's only 2. So then your sleeping bag's over there, and then that's your. That is mine. Yeah, so you have to set it up. And then this is your cocoon. So before you get in your sleeping bag, you get inside of this. First time. First time. What do you do when you camp? Okay. So you have This is marshmallows. marshmallow from Subway. Is that clean your hand? Your finger? Yeah, you could have this one. Thank you. Yeah, there's Talking about. on Compton. Talking about. Can go to island with us a little caterpillar. You know what time is it? You know what time is it? It's like 10. Say hi. I'm Jennifer. And Mr. O. This is my bed. ผมต้องบอกผมต้องอยู่คืนนี้ก่อนข้างนอกอากาศหนาวมากนะแต่ว่า outside is pretty cold แต่ข้างในอากาศค่อนข้างอุ่น warm here เฮ้ยผมว่านะพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันดีกว่าเร็วๆนี้ไม่กี่ชั่วโมงนี้หรอกมั้งนานอยู่เหมือนกันแต่เจอกันตอนเช้าผมจะเที่ยวหอนี้ Jennifer เขาyou're free tomorrow no work to do See you guys tomorrow, okay? Bye.